Maranata, Señor ta biniendo, 30 di yüli, e yobida trempan i e yobida lat. Asina, regosihá, o yunan di Sion, i sea kontentu den Señor boso Dios, pasobra el a duna boso e promé yobida pa hustisia, i el a basha awaseru pa boso, tantu e awaseru di hèrfst komo esun di primavera, manera ántes. Joel 2, versíkulo 23. Lo bai tin den e iglesianan manifestashonnan maravioso di e poder di Dios, pero esaki lo no bai afektá esnan kendenan no a humiá nan mes dilanti di Señor i ku no a habri e porta di nan kurason pa medio di konfeshon i repentimentu. Den e manifestashon di e poder ei ku ta iluminá e tera ku e gloria di Dios, Nan lo mira solamente algu ku den nan sieguedat nan ta pensa ku ta peligroso, algu ku lo lanta nan miedunan, i nan lo prepará nan mes pa risistié. Pa motibu ku Señor no ta obra segun nan ekspektativonan i ideal, nan ta oponé e trabou. Nan ta bisa, Dikon Nos lo no konosé e spiritu di Dios miéntras ku nos tabata ta den e obra asina tantu añanan. Boso sa dikon? Pasobra nan no a respondé na e atvertensianan, e súplikanan di e mensahenan di Dios, pero persistentemente a bisa, Mi ta riku, mi ta bon pará i no tin mester di nada. Talento, eksperensia di hopi tempu lo no hasi hende kanalnan di lus, a ménos ku nan pone nan mes bou di e rayonan briante di e solo di hustisia i wòrdu yamá i skohé i prepará dor di e dramamentu di e Spiritu Santu. Ora ku e hendenan Kendenan ta maneha e kosnan sagrado, humiá nan mes bou di e man poderoso di Dios, Señor lo halsa nan. E lo hasi nan hendenan di disernimentu, hendenan riku den e grasia di Su Spiritu. Nan fuerte karakterístikanan egoista i nan terkedat lo wòrdu mirá den e lus briyando for di e lus di e mundu, kende ta Hesus. Lo mi bin lié serka bo i kita bo kandela for di su lugá, a ménos ku bo repentí. Si bo buska Señor ku henter bo kurason, e lo wòrdu hañá dor di bo. Mester tin ningun negligensia di e grasia ku ta wòrdu representá dor di e yobida trempan. Solamente esnan ku ta biba segun di e altura di e lus ku nan tin, lo risibí mas lus. A ménos ku nos ta avansando diariamente den e ehèmpel i práktikanan di e aktivo birtutnan kristian, nos lo no rekonosé e manifestashonnan di e spiritu santu den e yobida lat. E por ta kayendo riba kurasonnan tur rònt di nos, pero nos lo no rekonosé ni risibié.